Yang Mulia Syekh Muhammad bin Said Al Nahyan, yang mulia para pemimpin. Posisi Indonesia sudah jelas, membangun Indonesia yang resilient, prosperous, sustainable, and inclusive economy. Your Excellency Sheikh Mohammed bin Said Al Nahyan, Your Excellency, leaders. Indonesia's position is clear to build an Indonesia that is resilient, prosperous, sustainable, and economically inclusive. Kami ingin bekerja keras mencapai net zero emission di tahun 2060 atau lebih awal, sekaligus menikmati pertumbuhan ekonomi yang tinggi, kemiskinan dan ketimpangan yang terus diturunkan secara signifikan, serta lapangan kerja yang terus tercipta. We want to work hard to achieve net zero emissions by 2060 or earlier, while enjoying high economic growth, poverty, and inequality continue to be reduced significantly, as well as job opportunities that continue to be created. Saya yakin banyak negara berkembang mempunyai posisi yang sama dengan Indonesia. Tetapi agenda ini tidak bisa dilakukan oleh masing-masing negara. Perlu kerjasama yang kolaboratif dan inklusif berupa aksi-aksi nyata untuk menghasilkan karya-karya nyata. Itulah yang harus kita capai di COP28. I'm sure that many developing countries have the same position as Indonesia, but this agenda cannot be carried out by each country. Collaborative and inclusive cooperation is needed in the form of real actions to produce real works. That's what we have to achieve on COP28. Yang Mulia, dengan segala keterbatasan, Indonesia terus menurunkan emisi karbon. Antara tahun 2020 tahun 2022, Indonesia berhasil menurunkan emisi karbon sebesar 42% dibandingkan dengan perencanaan business as usual tahun 2015. Your Excellency, despite all limitations, Indonesia continues to reduce carbon emissions. Between 2020 and 2022, Indonesia succeeded in reducing carbon emissions by 42% compared to business planning as usual in 2015. Kami juga bekerja keras untuk memperbaiki pengelolaan forest and other land use (FOLU) serta mempercepat transisi energi menuju energi baru terbarukan. We are also working hard to improve the management of forest and other land use volume and accelerate the energy transition towards new and renewable energy. Dalam hal pengelolaan FOLU, Indonesia terus menjaga dan memperluas hutan mangrove serta merehabilitasi hutan dan lahan. In terms of volume management, Indonesia continues to maintain and expand mangrove forest and rehabilitate forest and land. Deforestasi juga berhasil diturunkan pada titik terendah dalam 20 tahun terakhir. Pembangunan persemaian juga kita lakukan dalam skala besar dengan kapasitas total sekitar 75 juta bibit per tahun juga sudah mulai efektif berproduksi. Deforestation has also been reduced to its lowest point in the last 20 years. We are also building nurseries on a large scale with a total capacity of around 75 million seedlings per year and have started producing effectively. Dalam hal transisi energi, kami menempuh Indonesian Way of Just Energy Transition toward 2030, mempercepat pengembangan energi baru terbarukan serta menurunkan penggunaan batu bara. In terms of energy transition, we are taking the Indonesian way of just energy transition 2030, accelerating the development of new renewable energy and reducing the use of coal. Pengembangan energi baru terbarukan terutama energi surya, air, angin, panas bumi dan arus laut, serta pengembangan biodiesel, bioetanol, dan
bioaftur juga semakin meluas. Development of new renewable energy, especially geothermal, wind, water, river energy, and ocean currents, as well as the development of biodiesel, bioethanol, and bioafter, are also increasingly widespread. Saya baru saja meresmikan Cirata Floating Solar Power Plant terbesar di Asia Tenggara, menghasilkan 192 MW hasil kerjasama Indonesia dengan Uni Emirat Arab. I have just inaugurated the largest Cirata floating solar power plant in Southeast Asia, producing 192 MW as a result of collaboration between Indonesia and the United Arab Emirates. Yang mulia, semua upaya tersebut membutuhkan pembiayaan yang besar. Negara-negara yang sedang berkembang tidak mungkin mampu melakukannya sendiri. Indonesia butuh investasi lebih dari 1 triliun US dollar untuk net zero emission 2060. Your Excellency, all these efforts require large amounts of funding. Developing countries cannot possibly do it alone. Indonesia needs an investment of more 1 trillion US dollars for net zero emissions by 2060. Indonesia mengundang kolaborasi dari mitra bilateral, investasi swasta, dukungan filantropi, dan dukungan negara-negara sahabat. Indonesia invites collaboration from bilateral partners for private investment, philanthropic support, and support from friendly countries. Kami juga telah mempunyai platform pembiayaan inovatif yang kredibel, busa karbon, mekanisme transisi energi, sukuk dan obligasi hijau, pengelolaan dana lingkungan hidup dari research-based payment. We also have credible innovative financing platforms, carbon fund, energy transition mechanism, sukuk and green bonds, environmental fund management from this payment research. Bank-bank pembangunan dunia, MDBs, harus meningkatkan kapasitas pendanaan transisi energi dengan bunga rendah. Target Paris Agreement dan net zero emission hanya bisa dicapai jika kita bisa menuntaskan masalah pendanaan transisi energi ini. Dari situlah masalah dunia bisa diselesaikan. Terima kasih. MDB's World Development Banks must increase capacity to finance the energy transition at low interest rates. The targets of the Paris Agreement and net zero emissions can only be achieved if we can solve the problem of funding the energy transition, from which the world's problem can be solved. Thank you.